Саламат Ауатан ТВ YouTube каналының мехриман мүштоқлары. Хорматлы томашашыларымыз, Ауатан ТВ-ді сайланын хабарлар. Хабарымыздың 2023 жылың 20 мартына қысанына. Түркменстан, Катар, ресми нәмілер топлым нұғыл чекілі. Сайлауларда үлкенжі кәдік 75 мүн сайлаушы сес верір. Түркмен түргені дүзді ойыншы Европаның кубығыны алтын медал ғаданы. Эл Классико, Барселонаның үстіндігі ялы хабарлар етіріяріз. Келгенді болса хабарларымызда кеңішлейін сәретіп кечелін. Түркменстан, Катар, ресми нәмілер топлымына қол чекілі. Хорматы президентіміз Сердар Бердімұхамедов ілін. Катар дәулетінің эмирі Шейх Тамин бен Хамад Алтанинің арасында кепешіклер тамамынан соң, екітараплен ресми нәмілері қол чекмек дәвірісі кечірілі. Екі дәулетің баш тұтанларының қатнашмағында Түркменстанның хөкіметі ілін Катар дәулетінің хөкіметінің арасында адеттен дашары яғдайлары долондырмақ шығырына қызматташық етмек ойыншы өзара түшіншімен хақын нәқтінама. Түркменстанның баш прокуратурасы ілін Катар дәулетінің дәулет прокуратурасының арасында қызматташылық етмек барады өзара түшіншімен хақында әқтінама. Түркменстанның хөкіметі білен Катар дәулетінің хөкіметінің арасында яшылары бабыты қызматташылық етмек барады өзара түшіншімен хақында әқтінама. 2023-2024 жылдар үшін спорт бабытына қызматташылық етмек хақында Түркменстанның беденсері бө спорт барыдағы дәулет комитеті білен Катар дәулетінің меденет бө спорт министерлігінің арасында мақсатнама. Түркменстанның хөкіметі білен Катар дәулетінің хөкіметінің арасында майы қойымларыны өзара көөсілендірмек ө қорымы хақында ылалашық. Түркменстанның зәхмет ө илаты Durmuş Taydan Qorumaq Ministerliği bilen Katar Devletinin Zahmet Ministerliğinin arasında xizmatdaşlıq etmek var da özara düşünüşmek haqqında yaxtnama. Diplomat hukukluq ve yürüyte pasportların eyleri için viza taleplerini yatırma haqqında Türkmenistan'ın hükümeti bilen Katar Devletinin hükümetinin arasında ılalaşıq kol çekildi. Сайлауларда үлкенжі кәдік 76 мүн сайлаушы сес верір. Шуынлар юрдымызды мүхім жәңмәтшілік сиясы уақаларын ене веріні. Түркменстанның межлейтінің депутатлардың, халық мәсағатлардың, о генешлерің ағзаларының сайлауларына таярлығы ешлері кейінден яйбанланды. Сайлаулар Түркменстанның межлейтінің 2023 жылың 12 январынақы қарары сатына, 2023 жылың 26 мартына екшенімі өні кечерлер. Түркменстанда сайлаулар уа сала салшықлар кечірмек ойыншы Меркез Топордың ресми сайтынақы қабары көрі, сайлаулар Түркменстанның райетлерінің ешченлік яғдайына, юрдымыздың сиясы партияларының үшісінің, яғни Түркменстанның демократик партиясының, сенағатшылар өтелекетшілер партиясының, шәйліді ағрар партиясының қатнышпағында бесечік есасында кечерлер. Сайлаулар варады кебір мағлуматлар. Меркезі сайлау топоры тарапынның қолылмаларын, яатламаларын 12-сі таярланды. Олардың бір нәчесі 2 ділі, түркмен рус тілдерінде, бір нәчесі болса 3 түрлі. Түркмен инглиз рус тілдерінде нешір еділі. Қолылмалар юрдымыздың дүрлі дәрежедегі сайлау топарлардың. Көпшіліктің хабар ештерештелерінің өкейлерінің қалқары о милі сайыншылары. Бейлікі қызықланиян ватаннашларымызда ниетлененір. Сайлау ұчастықларының джеме 2644-ді сұғырлы. Шәйлікім Түркменстанның дашар юртлардағы дипломатик өкелі ханаларының янына сес ферме кечірме үшін сайлау ұчастықларының 42-сі дөрідірлі. Сайлау үшілерің 13078-сі дашар юртларда сес верір. 2023 жылың 12 мартынан чейлі юрдымызда сайлау үшілерің 3.496.475-ті қасап алыны. Сиясы партиялар жәмәтшілік бірлешіклер тарапынан милли сайыншыларың 2855-ті белінілі. Яшы 70-тен кечен сайлаушыларың саны 75500-ді бары бар. Яраусыздығы себәплі сес берілген жайы өз аштак келіп білмеген сайлаушыларың өйіні сес бермеуіне мүмкіншілік дөріділер. Сайлаулар күніне чейін 18 яшын доллар, яғни ілкінші кезек сес берілген яш сайлаушыларың саны 76606 адам болып, арқадағы сердарлы бақтияр яшылар еліні олары ядгерлік соғытларға ұшырылар. Түркмен түргені дөзі ойынша Европаның кубығыны алтын медал ғазаны. Түркменстаны дөзі ойынша Сердар Рахимов яшылардың арасында кечен Европаның кубығы орынақы ярышты алтын медал ғазаны. Бұ Түркмен дөулет бінәгәлік институтының бірінші ил талибінің 66 килограмм ағырымды дүниенің 13 дөулетінің 27 түргенің қатнашмағына кечірлен еңішті ғазанын ұлы үстіні орлы. Рахимов Босния ва Герцеговинаның Сараева шәһәріне кечен яшылардың арасындағы Европаның кубығыны 66 килограмма чейін ағырым дәрежесіне қатнашты. Иелешімізді бұл ярышта бәсішін қаршыдашларының әхлісіне еңіліше сезуар етті. Олы жемнейді дұғыш шықты. Румениялы Флави Лунгуыны 2 минут 46 секунды Ипонлен еңіп, Новотақы еңшіні қазанды. Румениялы тұрғын үші ағырамдағы ярышын күміш медалын әйелісі өңдегі үшілігі Нидерландтардан Йохан Ван Хартен жемнеді. Иелешімізді Сердар Рахимов шы айда екінші ұлы үстінлігін қазанды. Бір кепті озыл ұл Италияның Рим шәхәріне көшілін Европаның ачық
Азиялық чемпионатына күміш медаль қатынапты. Левак вулаятының Хожомба де травыны дөздау білен мешқолынып ашылан Сердар Рахимов әдіркі уақыты Түркменстанның милли иғындысының баш тәлімчісі Қақырман Амандурды үйфің еорлашылығында ұлы ярышлары тайярлыне. Эл Классико Барселонаның үстінігі. Шығыптәнің ақырында Испанияның Ла Лига милли футбол чемпионатына Эл Классико дұшуғы етшірлі. Милли чемпионатың өңдөварчісі Барселона топыр өзінің есасы қарштаршы Реал Мадрид топырны қауыл етті. Дұшуғы екавір қатавына Барселонаның еңші білен тамамланды. Соңғы үш кезек кетшірлен Эл Классико дұшуғырына Барселона үстінігі қазанып келе. Бұғазандан үстінігі күлен ұтықларының саны 68-ді етірін. Барселона топыры есасы қарштаршы Реал Мадрид білен ары тапауды 12-ке етірді. Әлілікті Барселона топырының үстімізді әкімі үсімді Испанияда чемпион олман ғарышылия. Эл Классико дұш шоқларының 252-сі кетшірілі. Бұ олырың арасындақ 252-ші ресми Эл Классико болып шоларды Реал 101, Барселона 100 кезек еңіш қазанны. Ине мәхрибан мұштоқлар, Ата Ватан ТВ-ді сайлының қабарлар кеппешіңіздің шуын күсанына, зейтірмейсен қабарларымызды үшлерден варет. Хұрматлы томышычыларымызды шайлекем. Түркменстанның президенті Катарлы иші ойлары білен дұшты. Халқары Науруз ұлы мұнасиветлі теді автобус ұғыры елі ғойлы. Өзіғстаны иләті 1 миллион олын теді шехір ғолыр. Қазақстаны парламент сайлаулары елі қабарлары Ата Ватан Түркменстан.com сайтымыздан кеңішлейін оқап білерсіңіз. Кеппешіңіздің әне күсанына көршіянчек, ұшта олың.